Ddeu gwir, diolch moch be di fy nghredoau i. Mae pobl yn mynd i allu cymryd be maen nhw isio o'r ddrama. Felly, pam llwyfannu Wythnos Yng Nghymru Fydd yn 2026? Wel, dwi'n meddwl, da ni mewn cyfnod eitha cyffroes yn hanes Cymru, ond hefyd be o'n i'n deimlo wedi bod yn byrlymu dros y blynyddoedd dwytha yma oedd y twf yn yr adain dde a sut mae ffasgaeth wedi dod i'r wyneb yn fwy a y cyferbyniad yna rhwng cenedlaetholdeb Prydeinig a cenedlaetholdeb Cymreig a o'n i isio archwilio hynna. Mae yna ddipyn o'r be oedd Islwyn Kellis yn drafod yn y nofel wreiddiol yn berthnasol heddiw. Y cwestiwn yma o annibyniaeth i Gymru, mae hwnna dal yn wbath da ni ddim cweit wedi gallu cydio'n dyn yn efo eto. Dwi'n meddwl mae'r ddrama hefyd yn cwestiynu amball beth sydd yn y nofel. Os dwi'n cael fy nhaflu mewn peiriant amser i Gymru 75 mlynedd ymlaen, fyswn i'n gobeithio am Gymru rydd. A fyswn ni yn gobeithio bod y Gymraeg yn dal i fodoli a bod hi dal yn iaith cymunedau. Ond hefyd fyswn ni'n gobeithio bod yn tir ni dal yma, achos dwi'n meddwl mae wedi gwawrio'r bobl wan, dwi'n meddwl ynddo, bod be da ni'n neud y blaned yma yn beryglus. A yndi, mae'r dyfodol yn yr ail dyfodol da ni'n ymweld efo, neu mae Ifan yn ymweld efo. Dydy o ddim yn un braf, da. Dwi'n gobeithio fi cynhyrchiad yn gallu gadael y theatr, yn gallu edrych arnyn nhw hunan a'i gweithredoedd nhw hunan. Mi fydd na bethau fydd pobl yn gallu cymryd o'r ddrama yna, dim ots be ydy dy credoau di, os ti'n credu mewn Cymru rydd neu beidio, achos mae hi'n stori ddynol a go iawn beth sy'n bwysig yn efo ydy y cymeriadau a perthynas y cymeriadau yna fe gilydd.